Belai hambai. Bubagrano swkang koyekta kok. Tinini sal kahamo, jora kaham manma bagwi koyekta kok norokni bwskango sirina muchungma bagwi ang kisa sanai. Kisa dojjo romwi 1 minute swk khwnalaianw chwng. Puila to belai khe hambai chini vice chairman, chini thakusong jotono. Bwkha bising bising tongthogwi tongphano tini chwng pal khlainai chwng o jagao bini achaima salno rwksawi kaisa cake ranani o panda songchakha. Joto songchanairokno ang belai hambai. Tai tini mo sudu birthday simi ya, ang norokno kokbo sirina muchungo. Tini no sal hwnkhe tabuk chini Tripura hao kaisa swlaijakmung abo phaimani, bishes khlainai chini bubagrani o achaimani sal, thaising saka chini tabuk bubagrani achaimani tabuk bisi hwnkhe 47, mane 47 bosor kakha. Haiphano chwng 2021 ni simi mo salno chwng birthday hinwi chwng palaiya, bini o salno khe thansani sal eba khe ba thansa day. Tamoni bagwi o thansa day hwnkhe chini hasteo tei kebo phano manliya, ekmatro chini Maharaja Sri Sri Pradyot Kishore Manikya bo simino sombhob khlaikha je joto Tiprasarokno thansa khlainai, Tiprasarokno mwthangnani bagwi, dophano mwthangnani bagwi choba khlaimani tini bai khe fourth year, miya khe 4 bosor kakha. Hwnkhe aboni bagwi chwng tini o sal hwnkhe joto haste gwnangwino tabuk omo hai khe joto jagao no bini o salno thansani salmari hisabwi palaijagwi tongo. Tamoni bagwi hwnkhe o thansani bisingtwi simino chini Tiprasarok mungsa ya mungsa chwng khlainani bagwi sep mannai. Chwng jesa phano khlai di, jesa phano himwi tong di, tinini o sal hwnkhe chwng mo hai kheno chwng uansukha je chini bubagrani bisingtwi simino chwng mungsa ya mungsa khlai mannai chini Tiprasa dophani bagwi. So aboni bagwi norok jotono ang koinai, mo sudu chwng kunu party ya, chwng bubagra party thanai phainai, kintu chini bubagra bo tongnai, agi bo laibuma bo chini tongo, bwskango bo chini bubagra o hasteni bubagra rok tongnai, aboni bagwi chwng belai khe tongthogo, belai khe gorbo, amo hai bubagrani tolao chwng tabuk samung khlai tongo. Bini uansukma kahamni bagwi chwng chini Tiprasarok je kisa misa wngwi tongmani chwng wngwi tongo. Tei agami dino bo bubagrani imang abono Tiprasarokno thansa khlainani bagwi kamio hwnkhe amchaio jotono chwng thansa wngwi tonglainani bagwi bo kok kwcharo, aboni bagwi ang koinai jotono tini o jaga kunu party no chwng nahaiyawi Tiprasa mano chwng thansa joto chwng yak baksa khuk baksa khe tonglainani bagwi bubagra chwngno kwcharmani bagwi tini o kokno noni thani kwcharnani bagwi ang ma chaito. Bo phaidi chwng tabuk mo thansani salno chwng jotono hodom dodom khai cake o kwthar ramani bisingtwi khlainai chwng o thansa salno chwng palai lainai. Jotono yarwng. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Bubagra ki jai. Bubagra ki jai. Hambai chwng chini kwthar cake rok chwng ramani chini borom thani kaisa no. Kisa, kisa. Koria, tamo khe chwng. Khulumkha. Oko, hwnkhe Babul nwng, nini babu songno risi.